Vistus ja kulminatsioon, meeste finaal. Kõik on stardi, olen valmis. Ja kokku on antud ja nüüd antakse minekut. Seal on kohe näha, et keegi tagasi ennast ei hoia. Passimist ei ole, siin pannakse kõik mängu. Ja passitakse natukene, piirutakse sinu olukorrast, mis teised teevad. Ja minnakse hoogu juurde, hoogu juurde. Seal oli näha Imre Arra paremat poolt püüdis otsida head positsiooni ja Veiko Eopois. Soomlased läksid alguses väga rahuliku tempoga, vähemasti näiliselt. Tõuked olid harva, aga tõusu peal tagasi ei hoita. Minnakse, minnakse suure hooga, suure hooga. Ja peale Eesti mehed ei taha midagi jätta. Jõuse oleks, nad ei taha oma positsiooni loovutada põhjanaabritele. Siin ma arvan, pannakse kõik mängu, mis vähegi on, et saada maksimaalselt hea koht. Ja ühtlasi on praegu kõikidel meestel seal finaalis suurepärane võimalus võrrelda ennast üks öelda maailmatipuga. Selle ala maailma tipp soomlased. Marku Lerner, Kai Immonen on startis. Nii, raske osa tõusust saab läbi. Ja jäänud veel mõni 100 meetrit, kohe ollakse finissis. Ja jõudu jagu. Millise sageduse ja tõukega tullakse finissi poole. Nii et Kai Immonen Soomest, palju õnne, sina oled. Tõukan üles 2017, võitja!